Arubina Victorgi kadagi tholakpada uriba Arubigi saktam ubada Tharona Arubia nangbu kaidaurage Riana na akhoi tamona jairi oiramgani Arubina yamna tapna inging lauba nungaitaba khonjenda jairakte da Riana ai chalage adu hairamnaga chakre Victor su thorai aduga Ichantombe Arubi chakrabo Riana na Tamo nang Arubi da kai haruge Victor na khangdaba saraga khumlai Aidi kemta haidena Tharo saurapna machanu pabu chairei Adudi mana nungaitana chakrise nangna kemta haide haire Adudi nang mangonde kai daururage Victor na As ima aina kai daurudoino taningdeko Tharo na Changwa yare ai wayam ngangningde Victor na Oh aida changjakrage adu hairamlaga changkhre Asomdana Arubi wa amata hairamdana magi kada changshinduna famungduda famlaga misna ani dudagi pirang sinthaduna mathanda pungchaida chairi Arubi nangdi kapana pagchay nangi punsiri miyamgi nokna famne chay famne nang famne kapcho nangdi pena nupi haiba nupi pahap lising na yom laga sarak pahag chang polang oy benina nangi nupi oy bigi mington se facha famne hendre ay pahamtre nupi gi mapos ay pahamtre Asumna matuhay nungaitana lairi Numitu su hokre mathangi numitni College tani College tamliba mahiroi singadu magi thokpani Lainariba singadu Class yauningba yaure yauningdabana wathi warem tauraga laire Sakhen biga Lakshmi gadi fajarabani do Akhoide lairi pukhara tamle yare okle khanduna College tuda tamliba paisa khara pairi tawba nupa oina thiraga lairibani do Victor di fana ngausinarabasu class yaudabadi nongmata tawdabani adubu ngasidi masu class ga yaude Sakhen bi hoigi manakta oina lai Sakhen bina dangdi class ga yaudraba Victor na yaudre Lakshmi na kaidobagya Victor na kem tawde sum yauningdaba Sakhen bina oh Victor na ado Sakhen bi wamta ai haige Sakhen bi hairap noklaga kaiwano Victor na kaisulai bawana teda nabani gi manungda ai nungshiri se kanano Lakshmi na aduro wa haisa Victor na Sakhen bina Ibani magna Lakshmi na aidi ngamoi ko Victor na aina yam koiningise Lakshmi nangni Lakshmi na as telai khomi chu bahara ka dore Victor na kai da chu bahara liba Lakshmi na as khangde da isa se maring chatle yam thina chure da Victor su haige yauna hekta haire ai yengbige aduga chufamdu da hotbige Lakshmi na Victor nangbu kaidongai dagi ngau ba horage Victor na ahujik dagi Sakhen bina yam thuina du dia Victor na khatarakani Lakshmi na Sakhen nanga hagle hoko ko ai akhoi hero na lobulai Victor na sala aina chakna bani kaina ga tawriro nangida chalo aswaida gari do yungsilaga ne puna hek seminaru ro ko Lakshmi na ai chachare ko Lakshmi chakre Sakhen bina ai am taning de ko Victor na
masakse nungshidaba ado aina haibado kamai tawrage sakhenbina Victor hausikanda nupi akhoi tangai fadana nupase paisa paidaba yade aduna nang hana mi oina ba hotna ko matamduda nangna haibado ai yageba ko Victor na adu kandudadi nangdi migi oikrani sakhenbina adudi ai su khangdre aigi wa haibabu ahenbada chakini Victor shaurapna oh nangi dudi na yum palasu thamoi sengna nungshiba nupada pange khandre paisa pairadi hekta yabagi mawong ni ne sakhenbina adumaina khalasu kaisu kaide aidi paisa khaktane mi ta urise Victor na okay ai no madi soidana lakpati oikini asumna anidu wari ngahak sanaramlaga magi mayumda amuk hannarakle Victor machinda kemta khandaba sarabasu magi thamoidadi nungaiba nate sakhenbigi wangangsi arubisu lakhidre adubu Victor thoina khanchilude kona sauba farakanda lakjarani khanduna asumna sum hokhibana matam magi khongjati khanghaude hokiba matam chahi ahum henjinkhre ngaside Victor pikpa chawba thidana government service ama tawjari hokiba matam aduda arubiga su amuk saunabadu fanaduna yam chamna loinakhi adubu arubidi Victor bu yamna nungshiki masana masabu mayum palure haina khantarakpada mathanda nungshiba pumba uthoktana magi thamoida thamki aduga Victor gi apambana sakhenbini aina nungshibana nang aduga nangna nungshibana mana nungshibana ahenbaduni sini punchi khongjel noma numit amani sakhenbiga Victor ga koiba chetlami garden amada changlakduna makhoyani wari ngahak sum sanaringai adukanda nupa amasa changlakduna hairei nangdi sira kaidoriba sakhenbi amadi Victor anidu sat yengthorai sakhenbi famlambadagi fuk hawatuna nangdi sira kaidobala iba nupaduna nangna chapa mafam khuding aina natungda namigum inaribase nang khangde sakhenbi khon kitang kalapna oh nangdi aisena rizat oira nangbu kanana aisena haige uredana namangda lepibana bungose magalu hongani aidi nupaduna Victor da yenglaga maru haigadra bai haigadra sakhenbi se khalnaba kyam kuirage Victor na kuire kaigino nupaduna oh fare adudi panthung soisano adu hairaga sakhenbida amuk onsilaga sat hairai nangna ibu nungshiba ngamdabanina nangdi aina su nungshide aduga matam amada nangbu nungshiba fawkiba thamoy asisu nangina tawsina nungshiba huole nanga lakhini haibagi nungaitabadi ai fawde nangi ahenba thiba nungshiba adugi sambanoina aina oibasu ngamgani haibagi thaunasu laijare aduga wafama mana nangna ingonda laukhiba paisa singda siki watana nangi hero siga tanaraga singnaba hono ai sungamni nangbu nungshidaba adu hairamlaga nupadu chakre nupadu su sakhenbi bu tasengna nungshiduna pamuba haibadu leitana sakhenbina haiba makhai loina yakhibani nupadu machinda ngahaki sauningbagi punganganglamabasu magi thamoidi kairibani mafam adudagi nungaitana chakre Victor na sakhenbina kai hage Victor na nangse aibu nungshibra natragana ai thabak tawre nangna hayang laibada nungaigani khana aiginamok lebibra sakhenbina Victor nang nungshibase karino masakhangdaba male aidi hanasu nangonda haikhriduni aigi nungshibadi ahenba thibani
ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯦꯞꯈꯤꯕꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯚꯤꯛꯇꯔꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯒꯤꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯕꯒꯤ ꯈꯨꯗꯝꯂꯥ? ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯒ ꯋꯥꯅ ꯂꯩꯕ ꯄꯥꯝꯗꯦ꯫ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯌꯥꯏꯐꯒꯗꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯊꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯚꯤꯛꯇꯔꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯂꯕꯁꯨ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯍꯦꯟꯕꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯈꯤꯅꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ? ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯅ ꯍꯣꯏ, ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯚꯤꯛꯇꯔꯗꯨ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯗꯨꯗ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯨ ꯈꯣꯏꯔꯥꯡ ꯈꯣꯏꯁꯥꯎꯅꯅ ꯇꯞꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯉꯝꯗꯦ? ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯈꯨꯝꯃꯛꯏ, ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯑꯍꯦꯟꯕ, ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯕ ꯑꯍꯦꯟꯕꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯚꯤꯛꯇꯔ ꯁꯨꯝ ꯇꯥꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯆꯠꯁꯤꯔꯥ? ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯅ ꯆꯠꯁꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯣꯏꯒꯦ ꯈꯜꯂꯕꯗꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯕ ꯑꯍꯦꯟꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯕ ꯉꯝꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯧ꯫ ꯚꯤꯛꯇꯔꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ? ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯅ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯒꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯛꯀꯅꯨ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯊꯣꯛꯂꯒꯅ ꯃꯤꯠꯀꯤ ꯄꯤ ꯇꯩꯊꯣꯛꯅꯕ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯤꯔꯣ꯫ ꯉꯁꯤ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯒꯤ ꯋꯥꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯚꯤꯛꯇꯔꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯑꯄꯦꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤ, ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯇꯧꯁꯤꯅ ꯑꯩꯕꯨꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯁꯥꯡꯂꯕ ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯨꯅꯇꯁꯨ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯩ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯊꯝꯕꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ, ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯉꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯅ ꯚꯤꯛꯇꯔ, ꯉꯝꯕ ꯑꯣꯏꯌꯨ, ꯆꯠꯁꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯟꯃꯤꯟꯅꯈꯤ꯫